Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti inta ibasa ken ikkanbiag, ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Ma'am Priscilla Yuson dita Paniki Tarlac, ni Ma'am Elma Rodrigo dita Taiwan, ni Ma'am Adela Vergara ken ni Ma'am Arlene Gutgut dita Hong Kong. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez dita Saudi Arabia, ni Ma'am Aida Garcia dita London, United Kingdom, kastamatan ka ni Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia, ni Ma'am Leonora Bautista dita Binalunan, Pangasinan. Makablaawan met ni Sir Ruben Dayog, ni Sir Abraham Agner, kastamatan ka ni Ma'am Florenda Gaspar. Makablaawan met ni Ma'am Nanette Hasmin, kastamatan ka ni Ma'am Analisa de la Peña. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Bueno papagayam, ti surat ngayon ta ikanbiag ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan, a Miller, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin makablaawan kayo man pay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw. Ilinged na kumalatan iti nagan nga Miller. Sapay kuma, tamapili yumat nga idrama to'y padas ko. Padas, may papanken ayat, nga oray adon atawan ti naglabas, kadyak topulos malipatan. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag salaysay. Agyamanak na sinong bata mo't lang ti ayat niya datdaton ko kin ka, Jenny. Napanagnagak namin ti kinapod ng mga gayat mila. Isa rumbang nalangarod ang magunod mo matin tinasamit nga wan. Itinabayagan nga idatdaton mo kanyak. Sapay ko mata din aktupal daangan. Namnamaam day ta, Jenny. Si kalang ti babaeng ayatek, aging gatong palbiyak ko. Si kati umuna, kan mauding ayat ko. Di kan tulong iti denak. Ikarik day ta ken ka. Agyamanak Miller. Ikarik, asikamat lang ti lalaki nga ayatek aging gatong palbiyak ko. Awan to ti makapagsina kadata. Saksi day ti lugar kadagiti sapataken karing karita. Ket sabay ko ma, dating to agbaliw day ta panagayat mo kanyak, Jenny. Awan to ti agbaliw, Miller. Sikatigamang ko. Kat ipatag ka aging gat maudi nga angas ko. Ikarik day takan ka. Sa dino manan tinaggapuam, Jenny. Papa, Nakisinlarak ka kadimanen, iti dayjay amamirmiraot. nabanugak papa. Kaya't kunti agi na na. Natangken na talaga ti ulom. Talaga ka di adinak ipangpangag, ha? Papa, ay ayatek ni Miller. Ha! Minamag a klase ti ayat ta Jenny. Anyang iti masakbayam to iti dayjay amamirmiraot lang. Anyang ay ti ipakanantukin ka. Root!
Papa, Sinam sa dyan lalaki, no di mo kayat nga dadag sa mapasamak ka ng kuwana. Papa, agin inayat kami ka ni Miller. Pangaasim, tadi na kami kumamatlapdan nga ginayat. Iha, ang panunot ka man anay bag. Saan ang maibagay na dyan ang Miller ken ka? Maglang tayo! Iso akong bang nalaang nga rod, abak lang met akas kada tayo, ti pakiasawam. San ket nga di may salaang ang mamirmiraot? Papa, Ulita ka, sinaam day jay a Miller, no di mo kayat nga dadak sa mapasama kinukuana. Ammom! Noon niya di ka bailak nga ramidan. Saan kumaratang kantulong? Nawatam! Sika ka di ti ina ni Miller? ay uwan sir. No ti anak ko ti sapsapulan yaw awan ditaw Simrek ngamin iti pagadalan. Ay, anya ka diti masapul yaw sir. Ibagam iti mamirmiraot nga anak mo, taataywan na ti anak ko. Ha? Saan ka mo sigurado lang? Tapno di mo mangigtimbagak. Ti kinunak, ibagam iti mamirmiraot nga anak mo, taataywan na ti anak ko. Saan ang may bagay ti anak mo iti anak ko? Ngamin, mamirmiraot kayo lang. Nawatam? Ay, saan kumabatakas ta ti panagsasauyo iti anak ko, sir? Pudno ang marigrigat kami laang. Awan dakas nga intensyon ti anak ko, iti anak yaw. Awanan talo pa sa o! Basta ibagam iti anak mo timbagak. Hindi mo kayat nga dadag sa mapasamakan ko na ibagam timbagak. Nalawag mat siguro ken kantay ta. Apay ka, Miller. Itay pa di ka makaid na. Sang kakitam ti cellphone mo. Sakit pumanag na ka dito'y salas. Diyak man na muna lang. Kasalaman ang tanaganak. Dagasin na kumaita ni Jenny dito balay. Tarumar kami. Ngam, aging gayta. Awan pa mo't lang, awag kan text na. So pwede na sungsung batan na kita awag ko. Ay urayam laeng, Ang mga no pa umay day jayan. Sa bali tagparparik na kanyak narang. Ha? Mapanak sa langin ni Jebalayda. Ay, saan anak ko? Laglagi pam ti impang tatyama ni Jenny kan ka. Di ka kumayagar aramay iti mabalin na pa kay sagmakam. Nanang, amangan mo't naadakitin dakas na napasama kini Jenny. Ay, akalma ka kumalaang anak ko. Patsag nga wandakas ang napasamak ka ni Jenny. Ang mga nuadalag sa bali apaka kumikuman na. Umawag tumatlaang dayjay. Oh, alam ba ito nga envelope dyan eh? Anya dilinaon da ito nga envelope, Papa? Ay, kita ba? Tap namaamuam. Passport kan plane ticket? Anya di kaya tasawan da ito, Papa? Mapantan ni Amerika iha. Ijay mo nga ituloy ti panagatal mo. Nasasayam na lang ijay. Tanalalaing dagiti manursuro. Sana bala eh? Tadamit ijay na antim nga hilda. Kastamit ten dagiti kasinsin mo. Ang, Papa? Di na kuman pagpungtutan Jenny. No kayat mo nasayat ka kanya. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Papa, amo yumat. Manipot pa idi. Tinumpal kon ti amin akayat yu. Ita, iya dayuyo kanyak ti lalaking ay ayadag. Awan ka din karbangak nga agayat, Papa. Saan na ka amabiyag iti ayat-ayat lang, Jenny? Tandaan ang data. O sarimot aday ta utag mo. Iti kasta. Ad-adang agprogreso ti biyag mo. Mamin ano ka ding ibagakin ka nga awan na saya at masakbayam iti na ijaya tao. Papa,
Nusan kumanat ang kanti ulom? Jak kumamat aramidan ti kastol. Pakawanan nak, Miller. Nga, putdan tanti relasyon ta. Saan, Jenny? Pang-asim. Di na kumamatrabakan iti kasta. Tsaka kayat nga dana kasama pasama kan ka. Iso masapol nga agtong palak iti kayat ni Papa. Amumat ana patig kaunay kanyak. Sikati amin ko. Sikati biyag ko. Iso pang-asim. Di mo aramidan ti kastoy. Ay, ayatan ka matunay, Miller. Amumatay ta. Nung ipapam ti parikot. Sige. May karigatak. Akasarita ti amam. Ilaban ko ti na ito, Jenny. Miller, nakasagana dagiti papeles mingag pa Amerika. Kati jayak matan nga agadal. Anya, lugas ta. Panawanak. Panagkunakat na saysayatan ti kasnoy. Ngam ti pagaramidan na kay ti dakas ni Papa. Amok na niya ti kabailan na nga aramidan. Nagsakit. Ngam nas ka nalipatan ako. Talipatan ka matan, Miller. Nalapit asaan adata ti para iti tunggal maysa. Nagsakitan. Kasla madutog ti pusok. Iti sakit na. Ngam, wala. Palupusan ka. Amo ka pala na mamin da ito ta, mama. Kat masapol ngagtungpal ka. Gabi ka rin. Nga urayag ti panagsuplim, Jenny. Miller, Amom, to kasano, ti kinapatag mo kanyak. Jak lakit ti kabala na mapukaw kay ti biyag ko. Iso pangasim. Ta di mo makswasin ti relasyon ta. Lumasapol nga ilimod ta ita, ma'am. Aramitan ta. Basta ikarim di pa nagsuplim, ha? Kiti karik mat. Ikarik ti pananguray ko kan ka. Jenny. ay da, pagbitla talaga ti panawad saan ka ti anak kao. Wan nga ron, nanay. Kasla kaano lang day di pirme yarigrigat ta. Ita, may sakan nga tornay. Malaksin iti day ta, ada pa yun bukod mo ang negosyo. Narangaya, ti panagbiag ta anak kao. Panagkunak, panawin mo't siguro ang tapno, asikas wamot ti bagay. At day ta kayo man, nana. Di mo't napagsasaritaan tayo day tabanag. Mapanan ti tawan, anak ko. Kan may sa, bakit akon? Asino tungay ti kadwa, min tunawahan akon? Nilaang Jenny ti umuna ken mauding ayat ko nana. Aklunak ngaging gayta. Or orahek pa ilang ti panagsublina. Anak ko, ang 20 na taon ti napalabas, manipod pimanaw na Jenny dito'y lugar tayaw. Itay pa'y di amo, ano si bibiyag da pa'y? Awang mga rod kontak mo kenkwana. Anya nga iti amaw, ang mga no, adakit din bukod na pamilya iya Amerika. Jak tulad tamapnak. Aging ga makapagsarita kami, nanang. Insan Jenny, sumurot kanto kanyak inton bigatwan. Sa dino insan? Adda party apapanak. Sumurot ka, barang makitam tumatan ijay ti lalaki aparakin ka.
Di mo ibaga nga aging gayta ket dadjay pay lang a Miller ti linaon ti puso kan panunot mo. Jak ilibak day ta insan. Amumad, saan ka di? Ay sus! Masigurado nga dan pamilya na day ta a Miller iti Pilipinas. Isu nga rumbang nalaang alipate mo rinsan. Sayang ti kinapintas mo niya. Kita man no? Nabaketan ka na balasang gapu iti day lalaki. Sayang ti puli insan. Puwera angaw insan ha. Ni Miller laang tilinaon ti puso kan panunot ko. Iso lang ti umunakan maudi nga ayat ko. Ay, seryoso? Wan insan, seryoso. Unay daytan nga ayat-ayat? Sana all insan. Ang kasanupay nga dayta nga ayan-ayat. Adda ka dito'y Amerika. Adamat ni Miller iti Pilipinas. Awan mat kontak yo. Di mo matamu no nakiasawan nga agpaiso iti sabali ni Miller. Ay na, nakakaloka ka, insan. Jenny, iya. Papa, Marignag. Ininot, di ba nagkapsot ko? Panagkunak, kat sana ko nagbayag pa. Papa, di kay kumamat ang sawi ti kasta. Kasano akto lang inuawan kayon. Patib ka rin niyo kumatipakinakam yun. Amo kamagasan kayo pa'y papa. Ora di mo ibaga. Amo, maging gahita. Kat ni Miller pa lang tayo etam. Papa, Ora kasano, di pa nagipakitam kanya ka naragsak ka. Marignaglat ti kinaliday mo. Pagawanan na kumanak ko. Noy niya dayo ka kin ni Miller. Nagbalina ka na ulpit ka. Tilang bukod ko pagragsakan, ti pinampanunot ko. Itakla nga maamilis, nga dugaya man, tinapasakitag. Pagkawanan na ka. Gapo, talinapdak, ti pagragsakam. No jak siguro linapdon ti ayan ayat yukin ni Miller. Nalapit, ang naragsak kayo kumaitan. Ang nagpamilya. Ket nakitak pa'y kumadag itang pokok. hustunan papa. Di yun ipilit ti agsaw. Nakarkaro ang marigatan kayo. Manipon dita. Itat kun tinananay away-awayayo kinimilan. Sabay ko ma. Saan pa yan na nataw ti amin. Dawatag kay kitawan nakto iti pumakawan. Kan kuara. Agraman iti inana. Anak ko. Pagkawanan na. Kuma. Anak ko. Papa! Papa! Saksi da ito ang lugar. Tayan ayat abinokal me kini Jenny. 20 na taon tinapalabas. Manipod da iti naudi ang nagkita kami dito eh. Ay. Inkarik iti bakik. Ngay sulang ti umunakan maudi ngayat ko. Inkarik. Ngay sulang ti babae ngayatak. Aging gatong palbiyak ko. Ngam. Ay. Gustong sakit din ni nanak. Panawan matantap no asikaswag ti bakik. Gamin. Lumaklakaya kon. Mapapanmatan ti tawen. Noon day mo tinapanawan ti panaguray ko. Ang panagkunak. Kasan ko na mauray ti panagsubli ni Jenny. Karbangag matagayat kan payat.
Dito ang lugar, tinagbalin asak City yan mi. Iso da iti matlang ang lugar. Ti mga saksi. Iti panangtid kun iti waya-waya kadagitirik nami. Panawan mo siguro. Tapno waswasakan. Mila, Jenny! Mila, Jenny! Ang yaman nagtalagsupli ka matlang. Among ka di nga. shh! Hustunan, di mon baliksan pa. Nagsarita kami kanina na Delia. Kat imbaga na aminan kanyak. Jenny! Mila, pakawanan nak no nagbali na ka nalupoy. Katjak in laban kan ni papatiayan ayat. Pasensya kan, no mas pinilik tim madayo iti danam. Anag babawyak, kabay at ang tikadak ijay Amerika. Oh, Jenny! Sakbayan uyos ti hangas ni Papa. Inyunay-unay na nga idanon ko kan ti panagbabawi. Kan ti panagdawat na iti pamakawan. Kadang iti saan anasayat nga inararamid na iti kalabas. Sabay ko mata mapakawan mo ni Papa, Miller. Nabayagan na napakawan ko ti amam, Jenny. Isungan di mo nga rudan panunutan day ta. Napalabasan day chay. Tinapatag kita kasi ti ang dama. Kan ti masakbayan. Noon daya panawan ti panagsinata. Jak pulos na gayat iti sa palya babae, Jenny. Kaputa kasing karik di ka. Sika, ti umuna kan maudi ngayat ko. Katita, tadakan. Ituloy ta, tiyanin ayat ta. Ang kalaysatan, iti kabita na panawan. Jenny. Iti panagsubli ni Jenny, nagkalaysa kami adagos. Nalaos ti panagyaman mi nga agasawa iti Diyos. Ngamin, pinaraburan da kami iti dua nga anak, iti naminsan a panagpasngay ti asawak. Ita, at damoten bukod a pamilya dagiti anak mi. Kat da kami nga agasawa ti ad-adda a mangay aywan kadagiti apo ko mi. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. To'y pagayam mo, Miller, ti Sodipan, La Union. Ken ka pagayam Miller. Tinapudno nga ayat ket makauray. Uray manupay atawon ti aglabas. Saan alapod ti uray milya-milya ti kinaadayuna no lakit di taadda talek ken respeto. Uray kasanupay asakit ken saem ti paglabasan addan tulad taragsak a magunod iti kamaudyanan. Kasta ti kinasamit ni ayat iti dua a puso nga agin inayat. Alakastan pagayam Miller, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.